بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn verse Koran kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Soura Qaf, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Ninport ki parol ki nou prononse, exsepte ki ena enn kreatir, enn anz ki pe vey lor nou, ki pe rekord sa ki nou dir. Alor, enn mizilman, li bizin fer boukou atansion kan li koze. Sa lalang la, samem kiksoz ki pli danzere dan lavi enn mizilman. A tel pwin, sa lalang la, li danzere, kot tou le matin, kan nou pe lev dormi, sa lalang la, li rapel lekor alord. Lalang, li rapel nou lame alord. Li rapel nou lipie alord. Li rapel nou lizie alord. Li rapel nou zorey alord. Alor, bann lekor plito. Savedir, nou zorey rapel lalang alord. Eskiz mwa. Nou zorey rapel lalang alord. Nou lizie rapel nou lalang alord. Nou lame rapel nou lalang alord. Nou lipie rapel nou lalang alord. Parski lalang, samem organn pli danzere, pli danzere pou nou dan nou dunya, dan nou axirat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, إذا أصبح ابن آدم, kan enn dimoun li lev dormi, فإن الأعضاء تكفر اللسان. Alor, bann manm lekor, zot konsey lalang. Zot met li an gard. Zot rapel li alord. Zot dir, اتق الله فينا، اتق الله فينا يا لسان. Per Allah pou nou, o lalang. فإنما نحن بك, parski nou pou inflianse par twa. Lame inflianse par lalang. Lipie inflianse par lalang. Lizie, zorey inflianse par lalang. فإن استقمت استقمنا. Si to drwat, si to stab, nou osi nou pou drwat, nou osi nou pou stab. وإن اعوججت اعوججنا. Me si to traver, nou tou pou traver. Lalang, alor, li, vedir, kouma ou amenn li, li pou fer lefe lor ou lekor. Si ou kontrol ou lalang, ou pou kapav kontrol ou lame, ou lipie, ou lekor. Me si ou perdi kontrol lor lalang, ou pou perdi kontrol lor ou lekor. So konsekans, li danzere dan dunya e dan axirat. Komie musibat inn arive dan dunya akoz lalang? Kantite ditor ki enn dimoun kapav fer ek so lalang, ek so lame li pa kapav fer. Ek so lipie li pa kapav fer. Ek so lizie li pa kapav fer. Komie pese nou kapav fer ek nou lizie? Get lindesans, espionn enn dimoun, apre. Komie pese nou kapav fer ek nou zorey? Ekout sante haram, ekout koze ki pa konsern nou, apre. Komie pese nou kapav fer ek nou lame? Kokin, bat dimoun, falsifie enn papie, apre sa. Ek nou lipie, komie pese nou kapav fer? Al ver dezobeisans, bat dimoun, apre. Me ou imazine ou lalang ena apepre 30 pese li kapav fer? Lalang ena apepre 30 kalite pese li kapav fer. A tit dexanp, mansonz, ribat, fos sarz, fos temwagnaz, fer mokri, fer larogans dan parol, kantite, falsifie parol, shirk, kantite, apepre 30 pese enn dimoun kapav fer ek so lalang. E so konsekans, kouma nou dir, ki kiksoz ki kapav kas lakaz enn dimoun? Ou kapav kas lakaz enn dimoun ek ou lame, ek lalang ki kas lakaz dimoun. Pou met enn dimoun deor dan travay, pli fasil, se lalang. Ou koze, ou fer met li deor. Ou koze, ou fer so lakaz kase. Ou koze, ou fer so fiansay kase. Ou koze, ou pran so loner. Ou koze, ou fer so leker fer mal, ou fer so larm koule. Kantite lefe ki lalang fer lor dunya, kantite dezord ki li fer, extraordiner. Dan axirat, so konsekans, li grav. Sa, si kantite dezord li fer lor lalang, be, eski nou pe panse li leze dan balans sa, pese lalang? Non, pese lalang extra lour sa. A tel pwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena dimoun, hadis ki raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir, ena dimoun pou koz enn parol, Li pa'nn pran parol la kont li. Li pa'nn pran parol la kont ki kantite grav li grav. Li'nn souzestim sa parol la, ziska ki li trouv li dan profon lanfer. Lerla li al realize, be, ki'nn ariv mwa la, so lalang. Lalang, vedir, li fer nou gagn gran, gran pinision kot Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou bizin fer boukou, vedir pran boukou prekosion. Pou sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam donn nou sertin bann konsey. Kouma nou kapav anpes nou lalang fer dega lor later e anpes nou lalang amenn nou dan lanfer. Boukou bann konsey ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou. Avan nou koz lor la, pli gran pese ki enn dimoun kapav fer. Pli gran pese ki enn dimoun kapav fer ek so lalang. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, kan inn koz bann pese, inn koz enn pli grav ki shirk. Parski ek samem fer shirk la. وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Kan nou koz kiksoz ki nou pa kone konsernan Allah. Nou koz manti lor Allah. Nou koz apepre lor Allah. Boukou bann oulama dir sa li pli grav mem ki shirk sa la. Alor donk, imazine, savedir li enn organn tre danzere. Ziska mem sahaba, Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, ti pe trap so lalang. Li dir, "Akoz twa sa, akoz twa, mo bizin fer twa res trankil." Trap so lalang, vedir, li dir, "Tomem ki, si bizin anprizonn kikenn, se mo bizin anprizonn tomem." Alor donk, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn konsey nou, donn nou bann advice pou ki nou pa fer, vedir, dega avek nou lalang. Ki kiksoz ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou? من كان يؤمن بالله واليوم الآخر, selwi ki ena iman dan Allah e le zour dernie, فليقل خيرا, ki li koz bon, أو ليصمت, oubien li gard silans. Gard silans. Pa de tro sa, pa koz boukou. Nou dir sa avek bann gran dimoun ek bann zenn. Pa koz boukou. Kan ou koze, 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 premie kiksoz, ou fatig ou latet. Fatig latet sa kan koze. Koumsa bizin koz mwins. Kan ou kontign boukou koze, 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 ou mank vizilans. Gout bien. Avoka, li konn sa art la, li. Avoka, li konn sa art la. Me selman kan ou konn sa trik la, ou kapav vir avoka anba lao. Enn art sa. Avoka, li tourn ou, li fer ou koze, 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 li amenn ou par isi, me ziska ou perdi vizilans, apre li fer ou koz enn koze ki ou pe atann. Sa enn trik avoka sa. Alor donk, kan dimoun li koz boukou, li perdi vizilans, li pa kone ki li koze parfwa. E dan li pa kone ki li koze, li kapav kas lakaz sa la, li fer leker dimoun fer mal, li koz, pa kone ki li koze. E osi pli grav, li expoz limem. Kan ou koz tro boukou, ou expoz oumem. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من صمت نجا", kan ou gard silans, ou fer viktwar. Parski sitan ou koze, koze, enn dimoun ou asize, ou kas enn poz, ou tann li koze, koze, koze. Ou fini kone sipa li enn manter, sipa li blage boukou, sipa li enn poltron, sipa li malonet. Fini konn so idantite, so personalite, sorti dan labous sa. Enn proverb dir ou koumsa, "ما في الإناء ينضح". Sa ki ena dan enn resipian, li transpire andeor. Gete kan ou pran enn ver, oubien ou pran enn brok, ou met delo glase ladan, ou met siro, ou trouv li andeor sorti, evaporasion. Sa ki ena dan ou leker, me kot li sorti? Dan ou lalang. Ou expoz oumem kan ou koz tro boukou. Akoz sa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn koz pou nanye, li pe donn enn konsey, gard silans. Kan ou rant dan enn landrwa, ou pa kone sa dimoun la, enn dimoun serye sa, enn solid sa, li brav sa, oubien cheap sa. Vedir, ou les li koze, ou fini kone, me sa enn gaspiyaz. Parey kouma Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, enn zour pe donn leson. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi pe donn leson avek so bann zelev. Li larg so lipie, so lipie drwat, li asize. Parski komie tan pou kabos lipie, so lipie drwat. E trouv enn dimoun rantre, gagn tre enn alim. Bel labarb, stil badiou. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, kan finn trouv li, inn ramas so lipie par respe, adab. Nou bizin respe bann gran. Sa se bann zelev, ena bann dimoun pe vini, bizin ena adab. Alor, sa se linpresion ki bay la finn done, enn gran sheikh, enn gran alim. Li'nn asiz avek, dan lodians, li pe ekout Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi pe obzerv li. Pa kone kisannla sa. Kapav li pli kone ki Imam Abu Hanifa. Li'nn koumans koze. Kan li'nn koumans koze, li dir, "Abu Hanifa, mo ena enn kestion pou poz twa. Be si soley aret leve, be ki masla?" E Abu Hanifa inn relarg so lipie ankor. Enn laryaz sa. Parski pa exist sa. Kan soley pou aret leve? Li fini montre li enn laryaz, savedir so laparans e tronpez. Kouma ou koze, ou expoz ou. Alor, se pou sa ki koz mwins, ou pa fer erer, ou fer mwins pese, e ou pa les dimoun konn ou febles. Parski kan ou koze, koze, dimoun konn ou febles, kot sa ou febles ete, kot sa kapav piez ou, dan ki fason kapav aste ou. Alor donk, sa se konsey Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, "Man samata naja", selwi ki gard silans, li fer viktwar. Koz mwins, frer an Islam, me si ena koze pou koze, si ena bon koze, koze. "Falyaqul khayran." Koz bon, si pena bon, res trankil. Ibadat sa, res trankil. Enn ibadat sa. Si ou pe res trankil, parski ou pena nanye pou koze. Se enn ibadat, parski ou pe obeir Allah, ou pe obeir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Bann sahaba ti koz mwins. Bann tabi'in, kan zot ti pe zwenn bann sahaba, dir, "Mo'nn res ar zot 40 zour, mo pa tann zot koz din. Mo pa tann zot koz din." Nou isi, dan sak kwin lari, nou koz din. Yer, li ti enn fek vakabon, ti pe marse, kan get li ti droge tou. Zordi, li koumans fer sannla lor sounnat, sannla lor bida. De zour. Pa kone kouma dimoun gagn mani koz din. Konsekans sa, koz lor relizion, tousala. Alor donk, pourtan bann sahaba pa ti pe koze. Kan dir bay Abdullah bin Masoud, bay. Dir enn hadis. Abdullah bin Masoud get lot kote, trouv Anas ibn Malik. Anas. Anas get par isi, Ibn Omar, Ibn Omar. Personn pa anvi koze. Parski zot kone tansion zot fer erer. Si nou aplik sa dan nou lavi, nou pou mwins expoz nou avek problem dan travay. Kouma travayer gagn travay? So lalang tro long, li koz gonaz, li koz anplis, li koz lor sannla, sannla kre lenmite ar li. Dan menaz, kouma gagn talak? Me pa kone ki pou koz, so problem, so koler, li nek rabase. Fini donn talak. Oubien madam la, kouma gagn problem, donn mwa mo talak, kit mwa. Lalang bate, apre kan kit ou, ala koumans plore. Koumsa, ena boukou. Oubien bann paran, kouma koze, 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 nek avoy malediksion. Tousala, se bann kiksoz lalang. Ou trouve tou musibat vinn depi lalang. Bizin demann Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kontrol lalang. Li pa fasil sa, hein, sa lalang, sa organn ki pena lezo la. Pa fasil pou kontrol li sa, li bate boukou sa. Alor, parski pena lezo li, pena kontrol lor li. Sa nou bizin trouv enn fason kot kapav, oubien ou fer enn dimoun, "Ey, to pe koz tro boukou la." Ou donn li permision. "Ey, kan to trouv mwa inpe tet brile mwa, kan to trouv mwa koz boukou, kalme mwa enn kout." Kouma ou trouv frer, pa eksite, pa eksite, bay, kale, kalme inpe. Lerla, inshallah, ou pou fer mwins pese. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou e donn nou iman e protez nou lalang, inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.